Bana betu badi Munembu sur place mu ville wa Kananga, bana betu badi ku nzubu yabo, badi ku Ndemba, badi ku Kalumba, bana betu bonso badi ku Tshintshaku, badi ku Mukanya Kalamba, bana betu badi ku Kapondia, bana betu badi connecté à travers radio Bandundu, Kinshasa, bonso bwenu ndi nwela moyo mu dina dia Mukelenge Yesu. Mu dinda emu tudi ku radio wa Kananga 24 bua kusambila bonso ensemble, Mwambi Trio ne bana betu tudi bali munemu bua kusambila. Kumpala kua malu onso, pa tshibidilu itabujayi tuanji kunyeka bonso mitu, tuele Nzambi tuasakidila. Wa tshiendelela Nzambi wa bukola, Mukalenge Yesu Kristo Nzambi muena luse mfumu, ndi tumbishika ku dina diebe mu dinda emu Nzambi wa bukola bonso watu, bualu nye udi utubala ku badi bikale ne muoyo Seigneur. Kimbile ku makanda etu Nzambi wa bukola, kimbile bualu tudi basumbuka kusha bikondo Seigneur Jesus, kadi luse ne ngasa bidi mutuenzela mfumu wanyi. Kikaya tutulu mu dinda emu Nzambi muena luse bokwele koko tuasakila mfumu wanyi. Tuasakila mulambu ndi namba kupesha mu dinda emu Nzambi wa bukola, tshiena tshikopo tshia kupesha mukalenge ne musungidi wanyi. Kadi itabuji koko Nzambi muena dinanga, Nzambi wa luse mfumu wanyi. Diba ndikumbane Nzambi wa bukole bonso mulume Yezu muena luse. Didi bana bebe mukokesha bikondo ku nzubu yabo Nzambi wa bukole bonso wa tshiendelele wanyi. Bamane kushala pa tshioshelu tshiebe Seigneur Jesus. Bamane kushala mu presence webe Nzambi wa bukole bonso wa tshiendelele wanyi. Diba edi mbakungile ne famille yabo Seigneur. Diba edi mukuabo udi mu njila Nzambi muena luse mfumu wanyi. Muimane tshibo tshia makanda bua kujula dina dia mfumu wanyi. Luaku Nzambi ututeleja mfumu wanyi. Katuena mukuabo mu dina mu Nzambi wa bukole ututupeshe butumbi ne lumu Seigneur. Kikayi bionso ndi milambula mu tshiebe tshianza mukokesha bikondo. Tatu kunyi kunyi ke mutu wanyi mukokesha bikondo Seigneur Jesus. Udi Nzambi mwenshi wa bionso, udi mumanyi wa tshionso Mukalenge muena luse mfumu wa tshiendelele wanyi. Luaku mu dina mutu assiste Seigneur. Tudi nebe dijinga Nzambi wa bukole bonso wa tshiendelele wanyi. Wakamba ne nzubu wanyi bamubikila nzubu wa disambila Seigneur. Mu dina mutu bindika mitu yetu kudi Nzambi wa kuambila malu mfumu wa tshiendelele wanyi. Katu bakuambila katuena mukuabo wa kuambila Seigneur de gloire. Luaku Nzambi muakana mfumu wanyi. Kangula kutuluja bututeleje mukokesha bikondo. Kudi nkundi ndomba mfumu wanyi. Nakulomba tshitabu ngetekamena dionso mu dina dia Mukalenge na Musungi Yesu Kristo. Amen. Amen. Bana betu, je crois nudi ba bungi ku nzubu yenu mu dinda mutukatu kusambila. Mvua musue kubalanse message muabe bua kunuvuluija, surtout nuenu bana ba Israël, bua kunuvuluija mudi Nzambi wenu mutuakuile. Ndi ngaji kuena kunuela bonso benu tuasakidila. Bana betu badi basambile bavua bangate mene lutatu lua Mukalenge Yesu matuku abidi bua kushala kumpala kua Nzambi mu didikengesha, bua kushala kumpala kua Nzambi muela nkonko. Nzambi muena luse anubenesha. Amen. Ntunuambile misangu yonso ne mwana wa Nzambi ndisambila. Udi ukeba ne ngenda ne Nzambi, udi ukeba kuteka diyi dia Nzambi mu tshienzedi, ngudi ulomba bukole kudi Nzambi. C'est pourquoi bonso badi basambila lutatu ludi mumuna. Ntunuambile misangu yonso ne kwene mumuene frère tu lutatu alu ki mbua sere tu ki mbua mulume webe tu ki mbua mukaji ebe tu mbua Mukalenge Yesu. Kadi Nzambi mufutshi wa bantu, Nzambi udi mune mu musokoko nakuelela meji. Amen. Kikaji dituku adi ndi mvuluka badi bebeje Mukalenge Yesu ne ditumuna bayidi ba Yona badi benda basumpakana, badi benda badishikengesha, badi benda benze benzebi. Yesu udi ubambila ne to ni bienzeka mushindu kayi bualu mulume utshidi koko mukaji nadikengeshe munyi? Kadi diba nidikumbana dikale mulume kayi koko tu diba adi mukumbana ditudi bonso betu bashala batangile ku diulu tukeba Mukalenge Yesu. Amen. Diba ndikumbana didi Mukalenge mujadika nkende wamba ne diba adi mukaji nasambila, mukaji nadikengeshe. Kikayi ntunuambila ne misangu yonso ntumbangane phrase ewu ne ndeje frère udi kayi ne bukole bua disambila, ndeja mu sœur udi kayi ne bukole bua disambila. Ntunuambila misangu yonso ni nkuleje frère udi wenda ukuluka, ni nkuleje sœur udi wenda ukuluka. Bualu udi wa Nzambi wamba ne ndini diyi dia Nzambi, ngudi kabidi ukeba puissance wa Nzambi, bualu kuena mua kuangata diyi dia Nzambi diudi wamba ne dina adi kuditeka mu tshienzedi kuyi ne bukole to. Kikayi ntunuvuluija misangu yonso ne Yezu wetu uvua wenda panshi wa buloba, mukaji umulemu udi wambila bantu ne muntu mundemba. Badi wakulu udi wamba ne mundemba bukole abupatuka mu meme. C'est pourquoi ntumbanga ne phrase ya balunda banyi ne bukole bua kuteka diyi dia Nzambi mu tshienzedi kwenu ikubuangate kudi muambi tu. Bukole bua kuteka diyi dia Nzambi mu tshienzedi kwenu ikubusumbu mu magasin tu. Bukole bua kuteka diyi dia Nzambi mu tshienzedi kwenu ikubuangate mu bilamba bia bungi biudi nabi, a des fois mu lumu ludi nalu to. Bukole bua kuteka diyi dia Nzambi mu tshienzedi udi ubuangata mu disambila. Amen. Vertu udi uyapeta mu disambila. Kikayi un frère, une sœur udi usambila, sœur udi wenza bijila biteka pa diyi dia Nzambi. Ndi souligner bimpe ngamba ne disambila diteka bijila biteka pa diyi dia Nzambi. Ulomba ulombele mu diyi. Ki ngulomba pambelu pa diyi to, wenda ulombele mu diyi. Nansha binenga mushindu kayi, nansha malu makole makulule mushindu kayi, Nzambi udi wenda ulomba. Nzambi udi ukengela awu, Mukelenge nakuelele meji. Ke kayi mudinde mumvua nsuku nuvuluija, kadi Nzambi musanki muanyisha to, kadi musambi matuku adi alua kumpala ni nuvuluija. Ni nuvuluija tshinganyi? Mvua nsuku nuele message mudinde emu, akadi lelu ngondu ikumbana isambombo. Nuenu bana ba Israele nuteleje bimpa, akadi lelu ngondu ikumbana isambombo. Message a mu le 21 wa ngondu muitanu. Nzambi wenu wakanuambila, tuenda tudila bana mu kantembela, Tuende tusumpakane ku masama akantembela, ku demon wakadi mutubunda mubunda ekleziya wa Mukelenge Yesu. Tuakadi tudila tupuekesha binsonji, kadi Nzambi muena luse wakapueka munkatshi mua miadi yetu ayi, wakapueka munkatshi mua mbila yetu ayi kutuambila ne, ki nkujika to, ni kulua epidemie udi ukuata bantu bakole. Nzambi wakatuavertir ne utuambila ne, ni kulua epidemie, ni kulua tshipupu tshidi mpidia tshikuata mu bantu bakole. Bulelela tshiakadi Nzambi muamba ntshikumbane. Tuakasambila nenu bena ku Nemba badi bantelesha badi batemue. Tuakasambila nenu mu Tshintshanku, tuakasambila nenu mu Tshibala, tuakaditukila kudi Nzambi bua Mukelenge wanyi tuambuluishe, bualu Nzambi muena luse udi wamba ne udi mutunanga. Diambedi kualu kutuilabu Nzambi udi utudimuisha. Pinya utu Nzambi udimuisha ki ngutu tukebe kusambila nende mu tshidemu ne utu Nzambi muakuile, bualu tunambila masangu onso ne message adiku. Predication yenu udi nayi predication ngondo mu ngondo muitanu mu le 21 Nzambi wa muanda mutekete mu le 21 Nzambi wakatuavertir nene kutuambila ne ni kulua epidemie ma demon adi ne tshia kukuata bantu bakole, ni kulua ma epidemie ma demon adi ne tshia kukuata bantu bakole, ni tshikala mu objectif wa kudestabiliser bana ba Nzambi, ni tshikala objectif wa kudestabiliser tone bakuabu to ne mu midimu yabu. Biakadi Nzambi muamba abi lelu bikumbane. Pinya tshidi Nzambi muambe tshikumbana. Utu Nzambi muambila awu udi wangata disposition kayi? Utu Nzambi muambila ki ngudi wenda wamba ne Nzambi uvua mungambile meme to, ki ngudi wenda wamba ne Nzambi utuma kula nanyi to. Utu Nzambi muambila ngudi udipuekesha ukeba bia mvita. Utu Nzambi muambila ngudi wenda ukeba mpala wa Nzambi butuku ne munyi. Utu Nzambi muambila ngudi wenda wespere mu Nzambi mutuike mutshi muende wamba ne Yezu wanyi luaku. Bualu utu Nzambi udimuisha, kena umudimuisha bua banga kuenda ne diambu to, kena umudimuisha bua banga kuamba ne Nzambi utu muakule nanyi to, kena umudimuisha bua banga kuambila bantu ne bantu bonso ki mba Nzambi mendi wa Nzambi to. Utu Nzambi udimuisha, Nzambi utu umudimuisha bua angate garde, Nzambi utu umudimuisha bua angate biende bia mvita. Nge tshietu tshia mvita tshitudi tuetu nenu natshi tshidi ndisambila. Tshietu tshia mvita, balunda banyi, tshitudi tuetu natshi mu dinda emu tshidi nditekemena mu Nzambi. Ke kayi ntu nuambila misangu yonso ne, bua lelu ndituku dia kusambila. Nuvua nukadi batekete, ntu nuambila ne, buloba budi bupapa, nutoloke mushindu kayi? Ke kayi mu masambila a bijila, mu masambila a makole anudi basambilanga, udi mua kuikala mubidi mukuteketa, kadi udi mutekete bua Yezu apatuka mu wewe. Udi mutekete Nzambi mukuela mayi, udi muakale muteketa bua Nzambi muena luse amueleka mu wewe. Udi mutekete bua upeta bukole bua Nzambi. Adefa mubidi wa bumuntu muteketa, kadi tshidi munda ntshikole. Adefa mubidi wa bumuntu udi muakale ne fatigue mu dinda emu, kadi tshidi munda bualu kuena utshimona to. Tshidi munda ki tshidi ne mushinga, tshidi pambelu ntshia tshianana. Ke kayi ndi nkulubele mu dinda emu ne utu Nzambi muambile bonso buenu bana ba Israël, nudi ne message a nudi ne predication eu mu ngondo wa muanda muteketa mu le 21. Bonso buenu bamanye mudi Nzambi wenu munuakuila. A des fois Nzambi uvua muakula katumani tshikumbane diba kayi to, kadi tshiakadi Nzambi muamba atshi lelu tshikumbane. Nzambi ku precise kutuambila lelu ne kudi ma epidemie, kudi ma demo adi anu uniquement mpindieu bua kukuata bantu bakole, bualu diba tuakadi tudila bua bana ba tshidimu tshimue to ne bidimu bitanu. Lelu Nzambi wakatuambila lelu ne ma epidemie nalua, ma demo nalua bua kukuata bantu bakole. Kudi bafrere badi ne predication au, kudi bafrere badi bikala bateleja diyisha adi. Kadi meme muambi wenu ndi nuvuluija mu dinda emu ne utu mutekemene mu Nzambi, nanku udi muambe ne Nzambi mungambila, udi utekemene mu Nzambi. Mpindieu udi mutekemene mu Nzambi kena utekemene mu Nzambi pambelu pa disua dia Nzambi to. Udi utekemene mu Nzambi mu mikenji ya Nzambi. Amen. Udi utekemene mu Nzambi mu ditshina Nzambi. Udi utekemene mu Nzambi mu dipeshe Nzambi kapanga. Ki ngau udi wamba ne Nzambi utu mungakuile. Ki ngau udi wamba ne Nzambi utu mundimuisha. Ki kayi mu dinda emu ndi nsu kunuleja ne udi mutekemene mu Nzambi katu ne bowa to. Amen. Udi wamba ne ndi mutekemene mu Nzambi katu uzakala to. Udi wamba ne ditekemene mu Nzambi. Balunda banyi, mvua ngumvua nansha mutudi mu disambila, tuanji kubanga kudi mifundu eyi, bualu katuena mua kusambila katuyi banji kubala Diyi dia Nzambi to. Ndi nganji kuangata Psaume 27. Tudi tuangata misambo 26. Ndi mbanga ku 12. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires. Kumfidi ku masanka a baluishi banyi nansha. Vraiment. Car ils s'élèvent contre moi des faux témoins. Badi banjudila bantemu babi. Momu. Kayi kutufila mu bianza bia badi netu lukuna to. Mukalenge Yesu katulekeji to. Udi wamba ne car ils s'élèvent contre moi des faux témoins. Bualu badi banjudila bantemu ba mafi. Et des gens qui ne respirent que la violence. Bantu badi bikale beyela amu tshikisu. Beyele tshikisu. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel. Bu tshiyi muikale mutuishibue ne bua kumona buimpe bua Nzambi. Sur la terre des vivants. Pa buloba bua ba muoyo. Espère à l'Éternel. Indila mu wa tshiendelele. Fortifie-toi. Dikolesha. Et ton cœur s'affermisse. Ne mutshima weba ukola. Espère à l'Éternel. Tekemena mu wa tshiendelele. Udi bambile unakalambile lumingu lushala ne udi bambile muana wa Nzambi bualu pa buloba bua bantu kudi mukuabu ukeba kufila bujadiki bua dishima. Ki munakalambile ne udi mua kuikala ne raison wakula wambilamu selon bantu, kadi selon verite, verite umuambile ne eu ntshiamu tshianyi tshia mudimu. Amen. Udi mua kuikala ne bujadiki bonso munakalambile ne upatuka munkatshi mua bantu uleja tone preuve wambile ne muana wa balume eu tangilayi tshivua musu kuenza nanyi uvua usu kuenda nanyi masandi tangilayi muana wa balume eu tangile preuve nyoye upatule tone bilamba mfaux témoin udi wakula selon monde udi wakula muikale ne raison kadi quelque soit udi ne raison verite udi ku diulu kikayi Nzambi mu diulu udi wamba ne badi benda berespira mu violence badi bakeba kungezela malu mabi badi bakeba mu kuntuala mu malu mabi kadi pa buloba badi bikale ne muoyo tekemene mu Nzambi. Amen. Udi wambila unganyi veritable ditabuja udi musambila udi ngambila disambila dieba dia muana wa Nzambi mujinde emu udi mutekemena kudi Nzambi wende. Kikayi nakanwambila ni Nzambi muena luse udi wamba ni ndi ngaji kuangata kabidi amu psaume musupporte koku mudi mutshima wanyi mujinga bua kubala lelu bia bungi nansha mutu itusambila. Mon âme loue l'Éternel. Musuka wanyi udi utumbisha wa tshiendelele. Je le louerai l'Éternel. Ni mutumbisha wa tshiendelele. Tant que je vivrai. Pandi muikala wana ne muoyo. Je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. Ni samuna dina diende pandi muikala wana. Ne vous confiez pas aux grands. Kadi ukujifile kudi bantu banene. Aux fils de l'homme. Ku bana ba bantu. Qui ne peuvent sauver. Badi kabayi mua kusungila nansha. Leur souffle s'en va. Lupepe lua buloba ludi lumbuka. Il rentre dans la terre. Lupingana mu buloba. Et ce même jour leur destin périsse. Leur destin périsse. Dituku dimue diabu dijinga dibutuka. Et celui qui a pour secours le Dieu de Jacob. Wa tshiendelele ngudi muikale ndikuatshisha Nzambi wa Yakobo. Amen. Qui met son espoir à l'Éternel son Dieu. Udi muteka ditekemena mu wa tshiendelele wende Nzambi. Il fait les cieux et la terre. Wenze diulu ne buloba. La mer et tout ce qui s'y trouve. Mbuwa ne bionso bidi mundi. Il garde la fidélité à toujours. Ulama lulamatu luende matuku onso. Amen. Amen. Kikayi ndi nuambila ne udi mutekemene mudi Nzambi katu utangile kudi binene to, katu utangila bantu to, bualu muntu Nzambi udi wamba ne too ne bidi muntu mufunde pa mabeji ende awu. Nakanamba lumingu lushale ne udi mutekemene mu Nzambi kena utangila binene, kena utangila muntu to. Udi mutekemene mu Nzambi udi ne lulamatu, wakafuka bionso bidi bimueneka ne bidi kabimueneka, ne bionso mbifuka buende yeye. Awu yeye muikale nebe mu dessin wende yeye, nansha yeye Yezu katshiyi koko to, tshidi mulayi tshidi tshikumbana. Amen. Awu yeye wende nebe mu dessin wende yeye Mukalenge Yezu, mon frère, ma sœur, tshiudi mumulombe tshionso atshi tshidi tshikumbana. Kuyi kutangila ne bua tshinyi ki tshikumbana lelu, kuyi kutangila ne bua tshinyi Nzambi wanyi katshiena tshikumbana. Kadi Nzambi udi wamba ne muana wa muntu yeye mukuele mu dessin wende yeye, udi mua kuikala mukuele mu carnet, wamba ne lelu eu badi bamuangate ku mudimu, lelu mundi muikale muntu munene, wewe udi ku Kananga, ndi njikija bualu buebe mu ngondo kampanda. Mon frère, ma sœur, nansha wende nebe mu dessin au, manyi ne muana wa muntu padi ukuluka, too ne biakadi mu dessin bionso biakutangalaka. Amen. Nansha webe muikale mu dessin wenda, bionso bivua mukulayi biakutangalaka. Kikayi Nzambi udi utubela nenu ne tuikalayi koku ne tshieyemenu kudi Nzambi wa Jacob. Au ye muikale nebe mu dessin, Nzambi udi ulama lulamatu too ne ndekedi. Lulamatu luende mbuena kuamba ne nansha kayi mukuenzele lelu, nansha Yezu yeye muya. Kika pakadi musomba ne bana benda, bakadi bikale mu dessin wende yeye. Tshiakadi Nzambi mubalaya, tshiakadi Yezu mubalaya, tshiakakumbana. Nansha Yezu kayi koku to, nansha ye mumane kuya, tshitu mukuambile tshitshikumbana. Udi ukuambila mene kuati wewe diyi dianyi. Meme Nzambi ntu ngenda kunyima kua diyi bua kudikumbaja tshiendelele. Ki nga udi mutekemene mu Nzambi. Balunda banyi ndi nuambila mu dinda emu ne, ba frere banyi balunda betu, Nuenu bakadi basambila bonso, ditekemena, udi mutekemene mu Nzambi katu utangila muntu to. Udi mutekemene mu Nzambi, udi musambile, bualu ndi tuishibua ngambila balunda banyi badi basambile, ndi ngakula mu dinda emu ngandi adresse kudi badi bakenga bua Yezu. Ntu ngamba ne pandi ngamba nanku ki mbonso to. Pandi ngamba nanku kudi mukuabu kayi musambile, kudi mukuabu mudie munua, kudi mukuabu muenda à l'aise. Ke kayi ntu nuvuluija misangu yonso ne meme nabu 10 kumpala kuanyi ne mba croyant, ndi ngamba ne bonso ebu ki mbalombe kudi Nzambi to. Meme nabu kumpala kuanyi 20, tshiena ntemoigne ngamba ne bonso mbana ba Nzambi to. Bualu munda amu kudi bena bualu, munda amu kudi balunda ba bena bualu, munda amu kudi batushindikiji. Ke kayi to ne pakenda nabu Moyize, bonso ke bakadi bena bualu to. Ke kayi pandi ngakula nunku, ndi nkuambila wewe mon frère, ma sœur, wewe udi muena bualu, wewe udi musambile mu dinda emu, wewe udi mukenge munda mua matuku onso abidi aa, mukenge ditekemena diebe dionso kudi Yezu. Utu mutekemene kudi Yezu nanku, udi muikale ne ditekemena nanku, ditekemena diende adi kadiena ne mushinga to. Amen. Udi mutekemene bualu dimanya udi ne tshiudi mulombe. Tshiudi mulombe atshi tuishibue mu dinda emu ne, nansha bantu bambe ne batshikupula mushindu kayi, nansha bantu bakukosa matamba mushindu kayi, tshiudi muambile Nzambi tshidi tshikumbana. Ke kayi ndi nuambila mu dinda emu ne, utu wenda ne ditekemena katu utangila bantu to. Udi wenda ne ditekemena mu Yezu katu wela meji to. Udi wenda ne ditekemena mu Yezu udi wenda ne mutshima wende wonso, muikale ne ditabuja, mutuishibue ne, tshindi muambile Nzambi wanyi, tshidi Yezu wanyi mundaya, nansha katshiena tshikumbana lelu to, tshidi tshikumbana makelela. Amen. Mpindieu disanka dia udi mutekemene mu Yezu, udi mutekemene mu Nzambi wa lulamatu. Pandi ngakula bua lulamatu lua Yezu, nupermettre nganji kubala kabidi mufundu eu. Mufundu eu ndi ngubala mu Job 14, ndi mbangila mu 7. Yobu 14 kubanga ku 16. L'arbre a de l'espérance. Mutshi udi ne ditekemena. Quand on le coupe, Badi baukosa, il repousse. udi utolokolo kabidi. Il produit encore des rejetons. Wela kabidi manto. Vraiment, ndi mbangu balula. L'arbre a de l'espérance. Mutshi udi ne ditekemena. Quand on le coupe, Badi baukosa, il repousse. utoloka kabidi. Il reproduit encore des rejetons. Wela kabidi ntonga. Quand sa racine a veillé dans la terre, Bualu mwishi wakadi mu buloba, quand son tronc meurt dans la poussière, badi chitumpampa chifo mu luvuishi. Il revedit à l'approche de l'eau. Badi mayi alo kabidi udi utokolola. Revedir, welulula. Udi welulula kabidi badi mayi alo. Voilà. Il pousse des branches comme une jeune plante. Udi wela matamba bu mutshi mutekete. Nzambi anubeneshe. Amen. Umvua inu udi mutekemene mu Nzambi. Nzambi mwene lusudi wangata mutshi. Njimane badi basambila bonso badi batekemene mu Nzambi, nutu ni michi mu mpangu yenu. Badi batekemene bonso Nzambi bangamba kuna matamba mu majimi abo. Udi musambila wamba ne Nzambi wanyi ngambuluishe eu. Katu utekemene bilwalo kudi muntu to. Katu utekemene wamba ne muntu munkwasa to. Kika none batangilele badi basambila, badi bende basambila bakeba bilumbu ne bantu. Badi bende basambila bakeba milandu ne bantu. Mbwele kwamene ngusambile kai ne ditekemena to. Kadi Nzambi mwene lusudi wamba ne mutshi udi ne ditekemena. Badi bawukosa, ki mbwalu bwa uto. Ngani kayi ukadi mune mutshi bawukosa. Tudi tudia nenu matamba matuku onso asinga michi ya bende ya mwitu. Michi ayi kayi ni tulonda. Kayi ni londa ni mbakubuka matamba. Kayi ni londa ni twetu bakudia tu. Mutshi wa ditamba mushala muimana, wamba nashi muje munkosa bwa ikumpanisha mu tshisalu. Kapambu nayi kunsuma bwa kuikudia. Meme tshiena mbalonde bonso bwa buto, njingebesha minji. Amen. Ke kayi Nzambi udi wamba ne, patshidi mwiji wende wa muikale mu buloba, nashe bakose tshitumpampa tshiende bele mu lupuishi. Mwiji wende amuikale mu buloba, mwiji udi ne ditekemena ne, ningele kabidi ntonga, bumana katshidi nsonga wa Amen. mwiji. Amen. Est-ce que mon frère, ma sœur, wewe udi musambila udi ne ditekemena dia buena dia? Bualu pikale kwenu mvua malu a Nzambi mundi nkuambile to, tangila mu mutshi udi mu lupangu lue bangu. Badi bawukose kujika, utukose nansha bilonga bieba. Ndiba kadi kadi tshilonga tshikulana tshiamba ne, lua kumfuta mabeji anyi. Kadi nusangane lelu udi usambila, ukeba bilumbu ne bantu. Mbua tshinganyi bilumbu ne bantu, bantu bakungambe. Budi usambila ukeba bilumbu ne famille. Mbangamba ne mwana udi ku mufongo. Nge tshidi mwana mwana tshi, mwana mukose kasebe kanga tshilamba. Nya ya londa bene mufongo. Est-ce que mutu ni ditekemena mu Nzambi? Udi mua kukwara ne nya londa mwene mufongo wanyi. Mutu mukwate ku minji. Bualu mutshika utu mwanji, bualu twetu badi bakukosa, twetu badi baja, tshiena manyi mutshi udi mua kutubikila ba demo, udi mua kutubikila bene mufongo, udi mua kutubikila bene lukinu bankina, ikebe ni ngele byanyi matamba bankosa. Kadi wawa mutekemene kudi Nzambi wa gloire soit rendue à mon Dieu. Mutshi mutekemene kudi Nzambi wamba ne, nansha nwenu bankose mushindu kayi bayi nanyi mu tshisalu. Nansha bako bayi kunsumba banja, Meme tshiena nulonda to, ndi ngebesha minji. Ke kayi ntu munuyishe munuambila ne, mutshi udi ne malu manene asatu, udi utangila buloba buebeshe ne buloba wetu. Mbankose bayi nanyi mu tshisalu, buloba udi wamba munyi? Buloba biende mutshi udi webeshe minji, minji udi wamba munyi? Minji udi webeshe buloba. Ki Nzambi wa Jacob udi wamba ne, ikale ne ditekemena mu Nzambi wa Jacob. Ke kayi Paulo udi wambila bena Lomo ne, ki nuenu badi bambule minji to, minji ngidi bayituala. Amen. Ke kayi nuenu batangile bimpe bakaya bana ba Israël, bakadi bumbuka kudi Nzambi wabu, bakadi bakeba masiterne a kudelela mayi. Prophète Jérémie udi ubebesha ne, Israël tshiokumuna tshibi kundi ntshinganyi bua kundekele meme Nzambi? Mbua tshinyi to ne bantu bambi bakadi munkatshi muenu kabakamba nansha ne uwe l'Eternel, kabakamba nansha ne uwe Nzambi wa Jacob? Ke kayi mwana wa Nzambi katu ulonda malu adi amuluila to, katu ulonda ewa kungenzele ewa kungambe. Mwana udi kusangana muntu musambile mukanga tshimfuanyi tshimfuanyi tshingani ka mwana kanyi kadi kumupongo. Eske mupongo udi mua kupita Mukalenge Yesu anyi? Tshudi mulundamene tshinyi amane kusambila, ndi mulundamane mbalotele bibi, ndi mulumane mbangambile nuku bangambile nu. Kadi wa Nzambi bu mudi mutshi muase kudi Yesu, bualu pandi ngakula bua mutshi, Nzambi wa mu diulu udi wamba tuetu bende yeya tudi mutshi muase kudi Nzambi nkayende. Udi wamba ne miji yetu miye mu Yesu, gloire au Seigneur. Udi wamba ne mabeji etu ka bakafuba to, nansha mu tshikondo tshia mushipu nansha tshia mvula, Amen. Nzambi wetu udi mukala tshiemenu. Amen. Amen. Nansha mu malu makole wonso, Nzambi wanyi tshiemenu tshianyi. Amen. Pita disanka dia mwana wa Nzambi kimpa di malu kaya amuluile to. Disanka dia mwana wa Nzambi mpadi mu miji, miji yebenganyi Mukalenga Yesu. Amen. Mutekemene mutuishibue ne nansha masamba male tole mu tshimana tshianyi tshia nzubu emu, ndi mukuata kudi Yesu wanyi. Amen. Nansha malu makole manduile tole mushiku wa mbelu emu, ndi koku ne Yesu wanyi ditekemene dianyi. Udi mutekemene mudi Yesu naku bu mutshi muase kudi Yesu nkayenda, mutshi muwende kautu pampala mukato. Amen. Amen. Mon frère, ma sœur, wewe udi musambila nanku, udi mua kusambila bimpe, kadi umona muntu usambila, male kusambila bimpe, ukadi ukeba ne bakungambe kudi eu. E wakadi mumpende. Eske mwana wa Nzambi udi usambila, utu utangila bantu anyi? Ke kayi njini wambila ne Nzambi udi wamba ne, nganyi kayi udi mua kufikisha tshikadi Nzambi munanga? D'abord Nzambi udi wamba ne nganyi kayi ku bupale buende? Buena kwamba ne ushuka mu bupale buende, wamba ne tshikadi Nzambi munanga etshi, ndi ntshiela makala, ndi ntshifikisha bonso buatshi. Ya kuangata mu mutshi, ele lusenga pa mutu pa mutshi apo, ele buloba. Kadi kutu udi mwinji to, udi amutoloka. Amen. Buena kwamba nansha we mutshinta mwana wa Nzambi mushindu kayi, nansha bakukengeshe kudi buloba mushindu kayi, nansha malu makole makuluila, ikala ne ditekemena mu Yesu bualu udi kumiji. Mbuena kwamba ne tatu yeba yonso Mukalenge Yesu muyimune. Amen. Malu ebu wonso makole adi muambile Yesu au, Yesu mumune. Amen. Tshidi Nzambi okulomba mu dindemu, wa kusambila d'accord ma sœur, kadi ikala ne ditekemena bu mudi mutshi. Amen. Mbuena kwamba nansha banganyi nsambila bankose, bualu kudi mitshi mikuabo yendi isambila manu kuikosa matamba. Mon frère, ma sœur, nansha usambila bakukosa matamba mana kuya nawu, kumbushi ditekemena diaba mu Yesu. Amen. Udi mua kunyanga malu eba Nzambi bimpa po abanga kutangila bantu. E muntu wa kungambe, e muntu wa kumpende, e muntu wa kunjane, bobo kabayi bakujana, bobo kabayi bakupenda, nukola mushindu kayi? Ke kayi Mukalenge Yesu, d'abord avant Mukalenge Yesu, njisu kuno lukonkulu mulwani, bana babo ne ba Joseph. Badi bangata tshilamba tshia kai tatuende wa Joseph mu mutelele. Ki ntshia kufukila bu tshia kumpala tshiamba ne tshilamba etshi ki ntshi tshienzemene dikanda diebe. Pa udi ne tshilamba tshishilangane netu, ki pa udi mukale ne diambu. Ki mbanji kumuenzela bukuabo bualu to. Bakuangata mu tshilamba atshi tshiakadi tatuende mu mutelela, bakupanda bonso buatshi. Ndi nwebeja ne pakuyi Joseph kulu mu bukalenge, kavua kumpala tshikuabo tshilamba tshia bukalenge anyi? Joseph akapata tshilamba tshikuabo tshia mukalenge, ki ntshimutelele kudi bana babu to, amu Nzambi muena luse. Bana babu bakapeta bupala bamba ne, akozwa bupala buetu lelu tukadi tufikisha tshivua Nzambi mumane kunanga. Mon frère, ma sœur, kakuena mushindu wa muntu kufikisha tshikadi Nzambi mumane kukuenzela to. Balunda bandi babiyile bua malu adi bantu batuamba pa buloba ne bidi bantu bamba biene bitukumbanyina, tuvua mua kala bafu bonso. Ke kayi tshidi muntu wamba mu dinda emu katshiena ne mushinga to, tshidi mushinga tshidi Nzambi wamba. Amen. Muntu udi mua kukuamba mu dinda emu kukuinyika mene wonso. Biobi biyile bua bidi bantu batuambila nansha maprofesi ya bantu ne aka aka kana kashiyaka, aka kakena kakola to, aka kabakaluka nsongo to. Tuetu aba katuvua mua kala bantu balunda banyi. Tshitudi bikale bietu mu dinda emu ki mbua baledi betu to. Amen. Ki mbua famille tuakapatukile to. Tshidi mbua wakafu wakabika. Amen. Amen. Mukalenge ne musunguli Amen. Yesu Kristo. Amen. Ki kayi kuanji kumunene kujika to. Wewe udi musambile mu dinda emu, mon frère, ma sœur, kuanji kuamba ne kokujika to Nzambi wanyi, bualu Nzambi udi ukuambila ne mbo wa moyo mutambe ntambuka mufu. Amen. Kuanji kuamba ne mundi meme mwana wa shiko kujika to. Kuanji kuamba ne mundi meme nkimundi emu kokujika to. Kudi munyine ndi wa kundekeji to, udi wa kundekeji utulwa kumpala. Ki kayi ndi nwambila balunda banyi ne tekemene mu Nzambi. Nde ditekemene diebe mu Nzambi adi kadiena dikushima to. Amen. Badi mua kujinga kudi bantu kukunyinga tshidi tatu ebe mukupesha. Bantu badi mua kujinga kukumbusha tshidi Nzambi musua, kabena bakumbana to. Bwalu ntumunambile nenu badi basambile ne diyi didi kumana dia Nzambi. Amen. Dia muntu didi dikuluka bua dia Nzambi dimana kuma. Amen. Nansha bantu badikungishe bungi mudi mutshindemu bambe ne tshidi Nzambi mulaya katshia ntshimukumana. Tshidi Nzambi mukulaya ntshinganyi? Lupandu lua musuka webe. Amen. Tshidi Nzambi mukulaya ntshinganyi? Luondapu lua masama. Amen. Tshidi Nzambi mukulaya ntshinganyi? Mbutshimunyi. Amen. Tshidi Nzambi mukulaya ntshinganyi? Ndisanka. Amen. Mon frère, ma sœur, luaku bu mutshi mutshindemu udi wenda ujimija diba paudi utangila badi bakukosa. Kadi ebeja ku miji ne miji wetu udi wamba munyi buanyi? Miji nebeje buloba ne buloba wetu kwene mumunanyi? Buloba nebuebeje diulu ne diulu bua mvula udi wamba munyi? Kikayi mwana wa Nzambi udi mutekemena mvula ku diulu. Kikayi dituku adi Eli gloire au Seigneur tshiakapingajila bana ba Israele wakatangila ku diulu ukeba mvula. Dituku adi mitshi yonso yakadi mikosa, mitshi yonso ivua kayi ne ditekemena to. Diba diakamata mvula, mitshi yakapeta disanka. Amen. Mon frère, ma sœur, tekemene mu Yesu weba ne ditekemene mu Nzambi kadiena dikushima to. Amen. Kikayi utu mutekemene mu Nzambi katu utangile malu a bantu to. Yesu wanyi udi wamba mulike ne lekela nkuleje mwana wa Nzambi. Utumvu di dia Nzambi uteke mu tshienzedi. Udi mufuanangane ne muntu udi jinkwasa nzubu, udi wanji kumbula, udi wanji kumbula, Amen. udi wanji kumbula, udi ulukupeta lubwebwe. Amen. Udi amana pa dimwasa nzubu wende pa lubwebwe, ki mu mwasa mu bua disanka to. Gloire au Seigneur. Zubu mwase bua bipepela, zubu mwase bua mabandabanda, zubu mwase bua malu makole. Yesu udi amana palu bipepela, palu malu makole wonso kukuma ku nzubu eku, zubu kene ukuluka to, bualu mwase pa lubwebwe. Kadi tangile kuwa yayo, udi wamba mu di dia Nzambi ne mukana, unakana mbili mwene mukana mwene raison. Bualu tshitshileja bantu mu dine mudi musambila, wewe uvu musambila nkayebe. Tshidi bantu mua kumuna disambila dia benchinga. Nge tshikadi bantu bindile ki ndisambila to, bantu bakadi bindile vie. Ika Yesu wanyi udi wamba ne les œuvres que je fais rend témoignage de moi. Amen. Udi wambile benu bitu na shikano bita binji ngakule kadi kwa binji ngezi. Pinja ukwelo wambile bantu bonso bakadi basoma ne kana mbani ndi musambile 2 jours. Bidi bambile chinga. Tshudi mokulesha bantu mudine mukindi sambile to ukadi ubaleje vie de la parole. Amen. Bwalu nashuwe musote. Nashuwe mwanga te Bible mumine munda. Nashuwe mwende ne Bible pampala. Nashuwe mwasa photo ya bambi bonso apo bulobo. Kuyimwikale ne vie wa Yesu tshudi ntshishengu. Amen. Kikayi Jacques udi wamba ne ndeje ditabushe kayi ne bienzedi nditabushe difue. Amen. Nashuwe ujakula to ubanda to lokumutu kwa nzubu. Nashe mwasa photo ya bambi bonso apo bulobo. Nashe mulwate bilamba byonso bya Nzambi. Kadi kuyimwikale ne vie wa Christ. Bwalu pakalu Yesu pansha bulobo mon frère ma sœur. Israel ka chivu Israel mupangele chingai. Israel wakadi ni mifundu, Israel wakadi ni byonso, kadi wakadi mupangele vie wa Yesu. Kipaji mukalengu batangele gloire au Seigneur. Bambile mukalengu ludi utuambele twetu apa. Tudi bana ba mu masanjani. Katwena bana ba Abraham to. Katwena bana ba Abraham. Chakafuila ina chichinga ni vie. Wamene bunani bikale ba Abraham. Nuvumo kalebe ni vie wa Abraham. Amen. Gloire au Seigneur mon Dieu. We mwamba mujide mudi musambile ma sœur kimbwa luto. Pinye chidi chikuleje nuti mwana wa Nzambi. Kimpa udi musambile to. Kadi mpa udi mwikale ni vie wa Yesu. Pinye vie wa Yesu numu manifeste mushindu kai. Bikale kweli ni bukole bwa Yesu. Kika yo kwangate bukole bwa Yesu, manifeste vie wa Yesu. Pinye mukaji nakunwa bile mujalu minguni. Mwana wa Nzambi katu frère bwa ba frère to. Katu sœur bwa ba sœur to. Mwana wa Nzambi udi mwikale lwepu lwa ba pabulo. Amen. Mwana wa Nzambi udi musoma mukachi mwa bakaji ba mushimini mwene jabolo. Kimu jisipo pia wamba ni kumbuki mukachi mwa buto. Bakaji ba kwame ludi mwene jabolo abo. Bakaji ba kushimini nuje satana abo. Bobu bamune bienze ni bieba batubishe Nzambi mutu. Amen. Kabena bajiji sambele jeba to. Kabena bajiji frère ndi sœur to. Bwalu jene jabu frère mutu osu frère. Kadi di shilanga le jetu twetu nja frère wa Yesu. Amen. Kika Yesu ju wamba ni uju sanctifier. Ni baje ba sanctifier bonso baju. Amen. Baje bumuka bonso mabu. Kika ikene ne bundu bokuba bikele ni bana betu. Amen. Bana betu kai bana betu kumashi. Kika ipakula ipasha buloba. Gabi kegel na keba mwaba kai okuteka machine. Amen. Gloire au Seigneur mon Dieu. Merci, Seigneur. Akeba mwaba kuteka vi wenda wa vi akala manifester. Kika mon frère ma sœur. Uji ni vi wa Yesu manifester utu chinani. Uji ni vi wa Yesu manifester utu utangile bantu ani. Uji ni vi wa Yesu manifester jitekemele jende Jones. Jisanke jende Jones jidi kuti Yesu. Amen. Kika inji vuluka jitu kwaji. Yoshua ni Kaleba mtu nuvulije misango yonso. Bakaja mukache mabana babo. Kaji difference ya Yoshua ni Kaleba bakaja bategemele kuti Nzambi. Amen. Batushibone Nzambi wabone na shemana bana mushindu kai. Ntunga mbile muchinde muni. Boye kutushibone Nzambi. Kwaji kutushibone Nzambi baju konda pa jisama juji na jaje. Jitushibone ba Nzambi tangele kunyima. Uji mukwezele bya kunyima awungani. Ujile mukuna ngawungani. Mungu sangu akasama bifite kantembele katika lwako. Mungu sangu akasama bifite virise. Banga Nzambi mbonda bakumamene shite. Banga mbaye tota twendo amali katika foleni. Mamwende mushale mutekelelo katika fu. Ki ndinanga dia Nzambi ndio diadi. Ne wewe musue kuikala ditekemena mu Nzambi, ela mesu tangila la profondeur de Dieu, tangila la longueur de Dieu, tangila la largeur de Dieu. Bia bidi Nzambi mukuenzele kunyima. Ki kayi wa Nzambi wewe kutuishibu ne Nzambi, tangile kunyima ku bidi Nzambi mukuenzela, bidi kumpala kabiena bikuenzela bualu to. Nge paudi utangile kunyima ku bidi Nzambi mukuenzela, muudi mulu muende ne Nzambi webe. Diebeja kuni Yezu wanyi mudinde mu tshindi etshi ki mbuebe anyi? Ki kayi Davidi udi wamba ne Mukalenge wanyi, tuakumvua malu akenzele batatu, wakende ne batatu betu, kabakadi kumuele bua mvita to, kadi butshimunyi wakabatshimuina bualu wakadi mubananga. Ki kayi mon frère, ma sœur, wewe ukadi musambile, kuikadi ne bowa to. Nkandijikiji bua kunuambila ne utu ne bowa ngutu utele ennemi mukana, kadi tuetu ba Nzambi katutu bamumanye to. Mbuena kuamba udi ne bowa udi ukeba kuenza publicité ya ennemi. Itu nuebeje misangu yonso ne wa Nzambi udi mutekemene mu Nzambi udi mukale wenza publicité ya ennemi wa Nzambi. Mbuena kuamba ne udi mumvu disama ndishipa be ditu dishipa be. Ntu munuambile matuku onso ne muntu yonso udi wagir ku dina diende, muntu yonso utu upeta bukole patu bamubikila. Ntu nupeshe bilejelo misangu yonso ne kabi udi ureagir mwabenganyi ni mulunda wanyu udi mu studio, mulunda wanyu udi mu studio me mwambe ne kabi nashi mudi muntangile kene utuka to, kene wambe ne mwambi mumpende to, kadi me mwamba mu ne majela kabi udi ufika tshiji mwaba awu ikumfula ku directeur mwambi mumpende bwalu na kutele jine jene, kadi meme tshene mutele jine jene to, kene reagir to. Majela kabi udi ufula ku directeur, kadi pandi mweza abstraction wa jine jenda kene manifester bukole budi muyeye to. Kikayi tuna bili misangu yonso ne udi mukwambile tshinkasere kanyingani plus udi ukatela plus uya kamere ni wanyi padi umanifeste bukole bwenu. Kikayi twetu ba Yesu nji mutangila mungame demonye ulu Amen. Udi ulu mufuna ni bia vita tole kumene kadi meme kanyi nukuji wewa mujini ja wachene lwa Amen. Chilumbu cha kuya ntele jini jeni jipenyi wewe reni wanye yo wewe demo wanye yo virus udi utushipa bonso kene utushipa to. Amen. Yesu kamutwambile ni chiji muchanza cha nyimema kakoni Amen. mutombe Amen. wanu kene utushipa to. Bwana tudi batangijile kuti wakatufuka tudi batangile kuti mukalenge Yesu ni uti ni jitekemene mu Yesu utu wendele jisanka. Amen. Utu ni jitekemene mu Yesu katumanyi histoire wa diabolo to udi mu chini virus emwenzele bantu kuchisasa mubabutule bonso bwa kulisaka lukukwata kwene mutekemene mu Nzambi to kwene bumuchi to kadi muchi ujiba kosa udi ntekemene mu Nzambi. Amen. Kawene wenze publicité wa udi mumukose to tangile frère yangu udi mumukose mwikumbashe musalmande na kuluma tambo kadi muchi udi mutekemene ni nashe bikole mushindu kayi Amen. nashe bakose bainani muchisalo nji mukwata kumishi Amen. makelingela tonga mikwa. Amen. Mon frère, ma sœur, nashe mala bakole makulile mushindu kayi nashe udi mu difficulté de vie bantu bakukose bantu baine ba muchisalo bakabende bakupene sera akene ulele frère akene usele mbayene ba muchisalo kudi bantu kubatangi jito udi upitisha jiba ebesha mishi mishi ebesha buloba buloba ebesha chulu wemwe ebesha mujulu mvule mukulokela chakwidi cha bantu ni chishotuluka mulundo wanje musambile jitekemele jebe josu ku Nzambi mutu kakudekurager to wemwikala véritable foi musambile mujendengu tuishimu libyuji mwambile Yesu nashika bibi kumala lelo nibikumala makele. Amen. Uji wendele jitekemelaki uji wendele jituishimu aji uji wendele jisanga pamene Yesu ali byuji mundaye nashikwene mubipeshe lelo to jitekemele muwewa kajele jishima to. Amen. Mon frère, ma sœur, njingambulula ngambele utu mutekemele mu Yesu katuchilumbu ni muntu to uji mutekemele mu Yesu utuleja bantu vi uji mutekemele mu Yesu katuleja bantu disambile to utuleja bantu vi wa disambile. Amen. Vi wa disambile mwale kwa mwini bakafunda bambani. Amen. Tunjebeshe matuku onswara ajitangela ya mikeji ya bantu babulo mutu kitusukule byanze betwe twetu tusukule bisuka yetu mutu kitukanga mbanga yetu twetu ikanga bokokula malu abantu si Yesu alivuma kwikala mu Amen. mutu twetu tusukule byanze amubwa lufulwa mubiji avant kumele mustudio la kusukule byanze amubwa lufulwa mubiji mutu aso kuikumagaze usukule byanze kadi musuku tu usukule mushindu kayi mutu mwanga ta discipline ja kusukule byanze bebe mulunda wanyu wabakashini wabaluma we mwanga tabu discipline ka ja kusukule musuka we mutu mwanga ta discipline ja kukanga mbango we mwanga ta discipline ja kukanga mbango yebo kumalo abantu bakule bo mutu bakule bo mutu kikayi bafere bakuneli kongo mwambi wanyu Paul udi wambila bakwayani à cause wa mula yewu purifiez-vous des suires de l'esprit et suires de la chair mwambi suire ya esprit nyevi pana akati mwimukamba yabulekele nkwambili nakumuna muko mutu mungambili ni mwene mupongo muli mujibu kifu mubatuka mwabawo bakusuye mu esprit wewe pana akati muyabuti mubuchichenze kuchisana chenze kuchisasa chika mwibe 54 millions uji wambawo kayimumune kayimushajika ukangule machiwe ujuka basende singambile mo musu vumutukengeshe pe Nzambi wakutwezele deliverance mwene jabolo. Amen. Kikayi tshia kusuya bo esprit ebe yonso udi suye. Suyire de la chair. Ki ngudi musombe tone mujinde musambila upatu kutangila telefone bakashi butaka. Ki ngudi musombe mujinde meze meje ne wonso atangila mu bingi bya bakashi butaka. Esprit wende yonso ni chair bikala suye. Kadi wa Nzambi udi ujilama, udi ujilama mushindu kayi? Bualu mutekemene mu Yesu. Amen. Tshena shima to ditekemene dianji kudi Yesu. Amen. Tshena mbwele mu malu a bantu ditekemene dianji kudi Yesu. Amen. Nashe bampende mu ndi mutekemene mu Yesu. Amen. Nashe bipepele binkuma mbwanyi mu buloba bimpe. Bipepele minkuma ndi pa lubwebwe. Lubwebwe nga ditekemene dianji ku Yesu. Amen. Mon frère, ma sœur, udi mutekemene pa Yesu, ditekemene mu Yesu kajena dikushima. Twakushani tususu tukesa. Tunyikayi mitwe tupeshe Nzambi butumbi. Twaja kumwele twasigile bwaka tune basambile kubukole bwetu to kaje kubukole bwende ye. Twaja kumwele twasigila mele bwa lusulu jimu tunanga. Tutikame na imu Yesu. Nashe bikole mushindu kai mon frère ma sœur. Wewe udi njitegemene jaba mu Yesu aje. Wewe udi mutushibuni chidiza mwame chikumbana. Nashe kaje chikumbana lelo ni chikumbana makelele. Kikayi baje batekamene mu Yesu naku. Kimba jibende baji purifie mutu kune munyi. Kimudi musombo wambani chena mbwele mu bya bantu. Intunje beje matukonsoarane. Pa udi musomba bwalo Nzambi mwele suju wambani neme kaba autorité établie. Vraiment. Itu nwambile meme twetu banzambi. Katoni tubangela mukubanene to kufumu wa kalasi. Kufumu wa aveni. Kufumu wa musesu. Kumonso banje musomba nabo. Bwalo chidi bantu lele bamune chimpa muwewa. Kimpa uju bambile ni tunsambile pe. Intu frère wa yewu. Intu frère wa bayo kinga chito. Njingere nge ngambele balunda banyi. Banje bende bakeba bateme du Saint-Esprit. Manye no ujilwe pula papo buloba. Amen. Uju andu keba bateme du Saint-Esprit. Uji butoka baba kwabo. Uju keba bateme du Saint-Esprit. Katu frère wa ba frère to. Uji frère wa buloba monso bushim. Uju keba bateme du Saint-Esprit. Uji butoka babu kwa pano. Mubienda bionso. Tone baleji bakamulela. Bamane tujini bana babunyi. E mushila kanele bo. Amen. Tone batuso mawa mbani. Tujini bana babunyi. E mushila kanele bo. Ni chuji mokulesha bantu lelo ni. Na shebemba mwambi. Chinyi mokulesha ni mwambi wa Nzambi. Kimpanji mpase ku radio to. Chinyi mokulesha ni mwambi wa Nzambi. Ndeje bu muji Paul. Wakasoma jiko buji tukutale bakulu babumile. Amen. Wamene vous savez combien autrefois. Amen. Pana kaji mukachi mu chakaji konditwa. Bwalu chidi chenzeli nji mwambi. Kimpanji ngakule nukuto. Chichenzeli nji mwambi. Bwalu mbifefele bokuikala mwambi. Kaji mbikole bokuvivre vi wa bwambi. Amen. Mbifefele bokuikala kujibaka. Kaji bikole bokuvivre vi wa jibaka. Mbifefele bokwame nji job. Makenga jandula nji job. Est-ce que nous vivre bu job wangu? Gloire au Seigneur mon Dieu. Mbifefele bokujiteka jine ja Yob. Kaji vi wakaji nende Yob. Uji bokukala beba nenda. Wakaji ukengele mu mashamba kale Yesu. Wakaji utumike mutule mu Yesu. Mon frère, ma sœur, njingambe ni mbifefele bokuikala kujibaka. Kaji bikole bokuvivre vi wa jibaka. Bwalu chichenzeni jumukashi. Kipa jwamene nji kujibaka to. Kaji pa uju vivre wa jibaka. Kika intuna bele nwenu bele mukalenga ni. Mbipe kusele mu mukalenga. Mbipepele kusele mu mukalenga. Kaji bikole bokuvivre vi wa mukalenga. Bwalu mu mukalenga mbwele kwa mamunyi. Mukalenga mbwele kwa mene. Yesu mukalenga wanyi. Mukalenga mbwele kwa mene bakafunda bambani. Mukalenga mbwele kan byonsu binjingeza. Injole jikasa mafunda bambani. Injole jikasa mafunda bambani. Mukalenga mbwele kwa mene. Nji jibenesha. Nji mwikale jisaga ba muluma wanyi. Gloire au Seigneur mon Dieu. Bwalu Yesu bakale pasha buloba. Wakaji ukeba mwaba ka ujimo kuteka mashenda. Ni mwaba wa manifeste vi wa Yesu. Bwalu Yesu kakalu ni chikwa buto. Wakaji mulama vi. Wakabali mwaba ka ujimo kuteka vi wanyi. Mwaba ka ujimo kuteka vi. Kikaipa juu ku Israel. Bien que tu tusambila muchu manyi mutu bwana bila balwa lekala yangashikisha mujindeu pa yuli kujibana babo mubenga ujwa manu wakake wakala nyima wakake bachisamba Amen. wakaje sungila kele chisamba Amen. tumuni chakutwala jini jini Amen. pija munda mwa jini ja Yesu kinjina mu ja Yesu to kajifi wa Yesu Amen. kikai mukalengo jutwambile ni kuloba kashiba kwata mu muhambi bamani batwikila shikujini je kaji chakaji bakashi bafanga kinjina to wikale jini ja Yesu kimbwalu to kajimbi pepele bokale jini ja Yesu bikola bakwikale ni fi wa Yesu Amen. Bwalu chichenzeni ndi mwambi wa Nzambi kimpanji mpase ku radio to kimpanji kwamele frère ndi mwambi webeto kajibi kengele ni ndemere mu vi wa bwambi. Gloire au Seigneur vika. Merci, Seigneur. Vi wa masambila. Vi wa bijila. Vi wa mwikale butaka mu muvala. Vi wa mwibijile mu bionso. Mwikale mukute nashe mukute insanka. Nashe mukute insanka. Vi wa ntatu bashiminyina bangani muntu ensanse bangani mushibale lunginyi kimvinye yawo. Bwalu chicheze ni jima gloire au Seigneur. Chicheze ni jima kipanji ngabani tuyai ku radio tusambile to kaji mpanji manifester la vie d'un véritable prédicateur. Amen. De via un vikai muntatu mumakenga mumaluma kola mubipepela banga mwemwe mwikale mufela mujipolo anyu wambani twetu batumune bubafela tweze bakobo babanga. Amen. Twetu batumune bundi bantu bashibala tweze bantu bikale lungi. Twetu bantu batupende butukuni munyu. A des fois muntatu yakulumbululekwe yakubakukwambilekwe yakubakukupendelekwe kinti di chenzeni inji wa Nzambi cho chani. Bikegele kusupporter viao na shwe bebe kimbi bipepele bokwamele ndi mwana wa Nzambi. Kadi manifeste vie wa Jésus. Mpepele bo kwame ndi ni Nzambi. Kadi tshidi tshikole bo kumanifeste vie wa Yesu. Udi manifeste vie wa Yesu, udi udi abandonné kudi Yesu totalement. Udi manifeste vie wa Jésus, udi udi plongé mu di dia Nzambi totalement. Udi manifeste vie wa Yesu, ki mutu Yesu muile panshi buloba. Dikenga diende dionso dia panshi buloba, lutatu luende lonso, wakadi ukebele muaba kayi udi mua kuteka mashanyi, mashau vie wanyi akule mu mashau. Muaba kayi udi mua kuteka mashanyi meme, muaba kayi udi mua kuteka semence, ki kayi udi okole bua wakadi ne maminu. Kavua mupangila maminu to, kadi wakadi ukebele muaba kayi udi mua kuteka diminu didi dia. Amen. Gloire au Seigneur mon Dieu. Ki kayi kudi frère mujindemu mwikale mingonga, mwikale diminu dikuluka mu mingonga. Kudi mon ma sœur mujindemu mwikale diminu dikuluka muaba mufafe. Kudi mon frère mujindemu ki ngudi musomba tona mujindemu ngachishi bibi. Bana ba Nzambi kabatuluku. Udi bumunaki ngwa Nzambi tu ba Nzambi bajiku. Amen. Udi wamene bana ba Nzambi kabatuluku bajiku. Amen. Ba Nzambi baji Paul wambani. Amen. Waba kobu boso apane kale chele. Amen. Mbwele kwa mene bakadi uisha. Kudi banga ba Paul kai mwambi wabutu. Kadi kudi banga ba Paul mwikale. Amen. Amen. Utamene baba kobu boso apane kale chele mwambi. Kadi mwenu nwenu nji mwambi. Amen. Bwalu bienze nji binu tunweza. Bintu nji tumishe na Amen. mwambi wa Nzambi. Amen. Gloire soit rendue à mon Dieu. Seigneur. Bwe apane kale chele mwambi mujinde muto. Kadi bwa Mohamed wanyi nji mwambi. Amen. Bwa bakobu nji mwambi. Bwalu bienze nji bichibu beza. Kimbi tunji tumishe na bini nji mwambi wa Nzambi. Amen. Gloire soit rendue à mon Dieu. Kikai mon frère ma sœur, tukadi tusambila. Disambila jetu tunyika bosu michu mukalenge Yesu. Udi musambile chabushiwa, kaji kuma kukulekele to. Muji musambile muteketa, yabikele ne kune bibi toloka muwewe. Chichitoloka muji ne muchachinga, tekemene Nzambi wewe. Udi mutekemene mu Nzambi, utushire ni ndomo aba musungule kudi Nzambi, ni vi wa Yesu aji manifeste momeme. Kika udi ni vi wa Yesu au, njinga mulanga mele ki frère wa ba frère to. Ki frère wa ba sœur to. Ki sœur wa ba sœur to, udi lwefu lwa bukwapano. Udi lwefu lwa buloba bushima, udi mwinda ba buloba bushima. Toni mufami udi musomba, toni bene mutumba, toni bosu bambani e mwana wa Nzambi. Amen. Bwalu jitu kwanye bakaba pour la première fois kwa ntoshine bakulu ba chrétien. Ki ba chrétien dinoto, ba chrétien de vie. Amen. Yakaba mbisha batu bato ba chrétien. Bwalu bakamu ne vie wa Christ, mwikala munga chiba. Amen. Chilibo kwa mbisha mujinde mu di frère, ki pa udi wenda ni Bible to. Chitu kwa mbisha mujinde mu di sœur, ki pa udi wenda ni zipa ka mwikala mwipi to. Chitu kwa mbisha mujinde mu di sœur, ki pa jamusu ka imiluka to. Kaji bikale ni vie wa Yesu ikale manifeste. Amen. Mbwene kwamba ni nzubu jimutwala jina, ni mujibu jimunda mwanzubu bikale humu. Amen. Bwali jitu kwaji mukelenge wanyu. Baji bana ba Israeli bapatuka, bakaba kwele milamu gloire soit rendue à mon Dieu. Udi bamilekela kwele milamu vaike vaitu. Meme kanji mujisungile mwaba, mwabu ye chakutwale jina jana. Amen. Pinda mwabu mutwale jina jenda, wakaji ku Jerusalem. Mwabu akaji mutwale jina bakaji bayaku. Bashala batangele jina. Pinda mujibu akaji munzubu, ni jina bipetangana. Amen. Kika ujimu kwikala sœur. Mulwate jina kaji mujimu munde mwebamu ni jina jo jimombula biji bipetangana kikanji muna bituji mu chikondo chudi usangana bakufunda comptoir achat de diamant ubwela musangana bantu bazabadamu tuji mu chikondo chudi usangana bafunda ni chena ngamba bibito maison d'habillement ulu usangana bafanshe tumbele mbwela kwamba usangana jina ni mujimu munda mwansubu bishilangana kaji twetu banzambi titushingane muji mombule jina ja Yesu munde mwanyi mwikale vi wa Yesu. Amen. Bwele kwamba ni maison d'achat de diamant. Ubwele muzuba maini mulu ni jamaa je bulu muchoku uto mulukwe zaba zaba mundundu. Mbwele kwamba ni muvukile jina kaji ubwele munde mwa jina usangane bifemu. Ubwele munde mwa jina amu ni njimu ikwa frère ngisoma ni muntu utunu malu anzambi. Ubwele munde mwa jina jijifunde kuzubu wako. Uvukile kwamba kuzubu kujijina ja Yesu. Ubwele munde mwa jina uvete batu batwa karte. Mbwele kwamba ni jina ni mijibu bishilangana. Kaji twetu mkale mwa jwa Amen. moi et mon père nous sommes un. Amen. Mbwele kwamba ni jina jinji mombula. Merci, Ni mujibu Seigneur. nji kwata mujinde bikengele bikale. Amen. Wewe uji musambile mon frère ma sœur. Nji nkwambile munji mukumuna. Nji nkwele moyi munji mukumuna. Yikale ni moyi mukole. Fikale muzu mwe buji muji mwa Yesu. Jina juju mombule ja Yesu. Na shibinenga mushindu kai. Amen. Zambi uju ukengela Amen. na kufuta. Amen. Na shibishale binenga mushindu kai. Zambi uju wende windika muchimwe bao. Zambi uju wende utachilao. Yesu na kufuta. Amen. Kaji kwikale Yesu kumombule jina jikwabu. Munde mwikale muji mukwabu. Zubumombule jina ja Yesu. Zubumombule ninji se. Kaji basemele kujine baje chabu se. Bafete bijalu tolu kumakasi. Basemele kuji baje chabu frère. Bafete malo abantu mu ule zubo utente. E wakaji mwiba 45 millions. E wakaji mulu kuiba 45 milliards. E wakaji mu ewo mufatuka mu chisere cha chiseleke jibuki jifatuka fu mwene mpongo mwi kwangate virus. Bintu bifatuka muzu budi mutwale jina ja Yesu. C'est ça la confusion. Kinchimvundu cho chachi. Kiluta tu la Odyssée. Ki mutu mwikale butaka amene ngine bila. Ki mutu mwikale butaka amene mutu ukengwa amene ngisanga. Kaji wa Nzambi ujushingane. Ntwile mike mu mashabu kale Yesu. Amen. Mase udi musambile. Mon frère udi musambile mudinde muindike mutu webe panshi ne nansha bidi Yezu mushale mukulayi mushindu kayi, nansha binenga mushindu kayi, kuikale nzubu udi mutuale dina Jesu, munda muikale mudimu Yezu, nansha binenga mushindu kayi, Nzambi nakuelela meji. Ki kayi wa Nzambi mudinde emu udi musambile nakunuambile ne mbipepele bua kuamba ne ndi sœur, kadi mbikole bua kuvivre vie wa bu sœur. Mbipepele bua kuamba ne ndi frère, bualu kuena frère wa ba frère webe wa mu famille to. Udi frère wa ba Yesu. Est-ce que bujo eza bwakadi bantu bamba Yesu beza? Udi frère wa ba Simon Pierre. Mudi wakula mwakadi Simon Pierre wakula. Udi frère wa ba Paul. Mudi upenda mwakadi Paul upenda. Udi mwambi wa ba Paul mwambi wa bambi. Mudi weza mwakadi bambi beza. Kika intunu abele udi wamele Nzambi mungezele ngasa. Mudi utekemene mudi ndemuni. Mudi Nzambi mungezele meme ngasa. Nzambi udi munange eu nananga Marcel we. Amen. Nzambi udi mungezele ngasa eu namwezele bien. Amen. Kika injinu vulushene. Chene mulu courage bwa kulupesha mabwa kwasa bantu akulupesha nga yenu. Kika ifa kulu Moïse gloire au Seigneur. Wakangata mabwe bana ba Israël bangata mukeshi bikale mujibwe bapeta ba mabu kubyanza. Kima kaje upita mwene diabolo. Kwene mwana wa Nzambi to. Mwende masaji tumwasa mabwe. Kadi padi mwakale Jésus ulwa. Wamene mbasangana mabwe. Kadi meme na kulu Merci, mutu oswanga Seigneur. tidi waja sebien. Amen. Kipadi muta Paul wambani. Examine-toi toi-même si tu es dans la foi. Amen. Bwene kwamene jibwe Merci, jimpa ja Seigneur. kujasa. Pa udi ujasa jibu udi upeta moyo. Pa udi wasa mukwa udi upeta mulawu. Lekele kwasa bakwa bo maboto jasanga yenu. Amen. Pinya Yesu katumulu ne maboko kwasa bantu. Yesu katumulu ne frasa akene jabolo. Akamwambia kingezu wetu. Akakanka Satani. Yesu katumulu na ulangashi. Yesu wakali wambele Moize mbopeshi mukeji. Mukeji bakombole mabuku byanza. Bakaje wafita jibo pa. E wafita jibo pampala. E wafita jibo mesu. Akankene jabolo. Akinka musambi wetu to. Akakinka frère to. Kinjini bwalu kinkwambele muntu ni mwene jabolo to. Kadi chini bwalu kulesha muntu vi wa Yesu. Amen. Bwalu vi wa Yesu ki uji wenze mushindu wane. Bumuji mwikale lwefu muko bakulonda. Chijini bwalu kimukachele meme kaya mujini nzambi to. Ntumuna abele meme kaya ningeli. Meme kaya ningeli. Moïse mabwe. Kadi tukwaji paji bana bamuneli. Bamune meme kaya. Bamuna mabo kuluseka. Babanga kwamele mukelenga twasa la shetani tusomo wabeo. Gloire soit rendue à mon Dieu. Yesu wanyu wakabere mon frère ma sœur. We mwa sentente we bayili kuluseka. Moïse mwikale kuluseka. Ntenta unu ikale meme kayani. Kuluseka mwikale mabwa kwa sabantu. Kajiba jibu mvujiji lo mujudu. Amen. Jamene mwanyi mema. Merci, Seigneur. Ekutele. Amen. Utele jera Yesu ngasa. Pide mujimu ikale ngasa. Tuishibu mujina mu muji musambila. Na peshe biende mukwa bukole bakusambile biende. Amen. Tuishibu mujina mu mukusugila. Na sugile biende tole mukwa. Merci, King Seigneur. Yesu ngasa mupeshwa abantu moyo. King Yesu jinanga jinjinjishi. King Yesu njika yanyi to. King Yesu moyise maboto. Kaji Yesu ngasa wakashalanga yenu. Amen. Kikai mabu akumbuka. Eliye njika yanyi wakumbuka. Ngase wakashala muchalo. Ngase kimutu longeshi. Ngase kimutu ambijini. Mbukayi kunkuka yosu kubukole. Ngase kimutu tuibaka. Ngase kimutu kwamele mukwezele ngasa. Tuishibu dezele mele muko mwane nungasa. Amen. Kikai mulunda wanyu jutekemele ngasa naku. Sambile tole bofu mwajitu. Ujamele zambi mungezele ngasa. Sambile tole bwa chotu chebu. Ujamele zambi mungezele ngasa. Sambile tole bwa kakole napo. Tuishibu luchuju we mujindemu. Kindu sike makande tole solo za. Amen. Ne mujinzambi mufile lusemu. Nafile bakwa bulusi. Amen. Kikai utu nzambi amene mungezele ngasa. Katulo ndakashi bakamufende. Kikai Joseph udi batangelu ambani. Bana betulekelayi. Kubipendu byenu abi. Kubinu akangezela abi. Merci, Seigneur. Kutu nzambi mwezi bankali chingeni. Amen. Kwene kwamene uti Merci, nzambi mwezele Seigneur. ngasa. Katulo ndakasha bantu to. Nwakanga ifata kwetu. Nwakampenda bakelele. Nwakangezele nukwewu. Uji wamene nzambi mungezele ngasa. Uji byende ngasa bwa bakwabo. Amen. Gloire soit rendue à Merci, mon Dieu. Seigneur. Kikai pakaji nzambi mwezele Joseph ngasa. Joseph wakalwa ngasa bwa bana babo. Wakalwa ngasa tole bwa jitekemela. Kikai jitekemela tatwende mu majilu. Oh mulundo wanyu wabakashi. Nashwe mwikale mu majilu mushindu kai. Bantu bakwambile chini nzambi kulaika chene chikumbala. Nashwe mwikale mu deception mu jindemu. Bantu bakujishe michibo kulele. Nashwe mwikale mu deception mu jindemu. Bantu bakwambile tokubiri tukweshe mabushi au nom de Jésus ufete mujimu. Byoswabi mujila. Byoswabi ujimu majilu. Kajimaine majilu ebao nashika. Amen. Jikwabu jituku numule nzambi wa Israeli. Matempo alo ajila. Matempo alo enda. Bakupeshe mukenji. Merci, Mpeshayi Seigneur. mukenji lwenu junaba mwinyi. Merci, Joseph Seigneur. vit encore. Amen. Amen. Merci, Wele Seigneur. kwamele mumele Yesu jini moyo. Amen. Nashe bantu bakudecevoir. Yesu kenu kudecevoir. Amen. Nashe bantu bakubenga. Yesu kenu kubenga. Amen. Kikai David juambani. Nashe tatu mumbenga. Nashe baba mumbenga. Amen. Bachelele kenu unyama. Amen. Ikali jitekemene mu Yesu. Nashe biji bantu bamba bwebe wewe. Nashe chimukachere chikumaleta. Biji Yesu anu amba biji bikumba. Amen. Ikali ni moyo mukole muzambi wewe. Tuishibuli chini zambi mukwambila. Chichi kumala chendelea. Merci, Seigneur. Tuyayi bonsu kubinu. Tunyikayi bonsu mitu yetu. Tushaji tukwejije mutanza wetu zambi. Tumwele mene twasigile bwa makanda tubasambila amalo kuti. Tumubeshe butumini ulu mutambile mukalenge Yesu ni. Tatu katuyi nebe katuena mua kuenza bualu. Tuambile Mukalenge Yezu, Mukalenge wanyi, mpeshe makanda a kudiasa dibue, bua bubi budi mu meme bumbuke. Kuikadi amu bua kuasa bakuabu to, diasa bebe nkayebe. Bualu Mukalenge udi wamba ne, muntu yonso adi examine yeye nkayende pikala udi mu ditabuja. Mulunda wanyi, mbipepele bua kuamba ne ndi se, kadi mbikole bua kuvivre vie wa bu se. Mbipepele bua kuamba ne ndi frere, kadi mbikole bua kuvivre vie wa bu frere. Nge vie au kena uluile ku itatu eba to, kena uluile ku makuta eba to, kena uluile ku bilamba biudi uvuala to, udi uluile ku diulu. Tutangilayi bonso ku diulu kudi Mukalenge Yezu. Tshiudi mupange, tshiudi mune tshikukolela tshionso, tshifunde kudi Mukalenge Yezu malu Mukalenge wanyi kayi tshiena nkumbala to. Bualu wakala panshi pa buloba mundi nakunuambila ne, wakadi mulama mashi. Wamba ne muaba kayi unateka mashi bua vie wanyi meme wa Yezu amueneke. Pikala nudi muaba musungula kudi Yezu, Yezu mutekapu mashi, il faut mashi akula. Bualu mashi a Abele akakula, kadi a Mukelenge Yezu adi akula mapita a Abele. Pikala udi mu recevoir mashi ende yeye, muamba ne ndi muaba musungula kudi Yezu, mashi aya atu akule mushindu kayi? Akula alonda bantu anyi? Mashi aya atu akule mushindu kayi? Akula apenda bantu anyi? Akule muikale mutu mukole ku dibaka anyi? Bulunda wanyi tukadi basambile, tekemene mudi Nzambi webe, ditekemene mu Nzambi kadiena dikushima. Amen. Bua bana betu bakuabu badi bajinga tusambile nabu ensemble nansha ku nzubu kuanyi, numero yanyi ya telefone idi 09 94 95 96 33. Numero yanyi ya telefone idi 09 94 95 96 33. Numero yanyi ya Vodacom idi 081 247 219 7. Tuyayi bonso tuambile Nzambi malu, tunyikayi bonso mitshima yetu kudi Nzambi, quelque soit mutima ukala benda, bidi bitukolela bionso bikala nuvu ukadi muaba musungula kudi Yezu, kadi ukadi ushale wenda mu dina vi wa Yezu kayi manifestetu, bikala udi mu madilu mu dindemu, abakuambile Joseph mufue, wenda ukeba mudimu kuyunguna, wenda ukeba tshiudi ukeba kuyumuna, bantu batue tshilamba tshia Joseph mu mashi, bali kukuleja bakukupesha dibungama. Dibungama ndilue kudi bantu, disanka ndilue kudi Mukalenge Yezu. Tuishibua amu ne tshitu Nzambi muambe tshidi tshikumbana. Pikala ukadi wenda mudinemu ne munyika mutu webe wonso, wenda wenda ne dibungama, wenda ne binsonji ku mesu ku malu makuambile kudi bantu. A des fois banga bakukosa matamba, baye nawu too ne mu tshisalu, bakaba benda bapana, bakaba benda babanyangana, banga bakuenze mu lutshilunga baye bakupangisha too ne mu tshisalu. Bikala utshidi ku miji mudinda emu, ambile Nzambi weba ne, ebeja miji ne miji, mbankose matamba wonso, mangalala mushindu kayi? Miji neyebeje buloba, buloba nebuebeje diulu. Paloka mvula dimanya disanka diwapeta ndipite diebe dia mu bunsonga. Tuyayi kudi Nzambi wetu, tuidika mu mitu yonso, tuambile Nzambi muene luse, mushuntuludi wa mianda, Nzambi muene dinanga, natuenzele. Nzambi wa bukole buonso, Mukalenge ne Musungi Yezu Kristo Mfumu, tshilobo tshia makanda, Nzambi udi ukuatshila mudimu Mfumu Mukalenge wanyi wa tshiendelele, muene luse Nzambi, ndi ngaji kuele tuasikila Mfumu Mukalenge wanyi, kimbile kutuetu Seigneur Jesus Mukalenge wanyi patakushala kumpala kueba, kadi luse ne ngasa bidi mutuenzela Mfumu kokusha bikondo. Nzambi ukwa bukole buonso, muene luse Mfumu wanyi, mujinde Mukalenge wanyi mutu wanyi munyika kudi Seigneur Jesus, ndi nsambila ne bana betu bonso badi ku nzubu yabo Nzambi wanyi, ndi nsambila ne bana betu badi mu njila Seigneur, ndi nsambila ne bana betu bonso Mukalenge badi makuile mujinde mu Nzambi wanyi, badi mikale mu dibungama tshibo tshia makana Nzambi wanyi, bakose matamba abu Seigneur Jesus, banga baina mu bisalu Nzambi bukole bonso. Tatu wakungambila mu dina ne mutshi udi ne ditekemena Mfumu wanyi, nansha bawukose Seigneur Jesus, tshitumpampa tshiawu tshishale mu buloba, nuwele kabidi ntonga mukokesha bikondo, pikale miji itshidi mu buloba Mfumu wa tshiendelele wanyi. Oh Mukalenge wanyi, tubakuate kudi Seigneur wa tshiendelele, katuena mukuabu musungidi Mfumu Mukalenge wanyi, katuena lukuabu lupandu Seigneur Jesus, mesu etu matangile kudi wewe Nzambi muene luse, Mukalenge wanyi, kayetu katuena mua kuenza bualu Mfumu wanyi, nyishe bonso Mukalenge Yesu Kristo Nzambi wanyi, badi bashiye bana babu kudi Seigneur Jesus, bonso badi badilambula mu dina mu tshiebe tshianza muakane Mfumu wanyi wa tshiendelele muene luse Nzambi wanyi, udi manye kudila kua umune mukuabu Nzambi wa bukola, bonso bakudila kudi Seigneur, bashala batekemene kudi wewe Nzambi wa bukola bonso wa tshiendelele wanyi, wewe mushuntuludi wa mianda muakane Mfumu wanyi, wewe Nzambi muene luse Mfumu wanyi, ngokutuambila tshibo tshia makanda buakana, nganyi kayi ku bupale buende Seigneur Jesus, udi mua kufikisha tshiukadi munanga Mfumu wanyi wa tshiendelele wanyi, sungile bana bebe Seigneur Jesus, mudinde Mukelenge wanyi sulula, mudinde Mukelenge wanyi benesha Seigneur Jesus, mudinde mutatu wanyi ibaka mukokisha bikolo, mudinde muandamune Seigneur de gloire, ntshisamba tshiebe Nzambi wa bukole bonso tatu, katuena njila mukuabo wa kuendela Yezu wanyi, wewe uki njila wetu wa kuendela Mfumu wanyi, katuena mukuabo mulume Seigneur Jesus, wewe ki mudi wanyi tabuji yetu muakana Mfumu wanyi, ndi mbalambula bonso mu tshiebe tshianza muakana Mfumu, ishe Kongo mujima kudi wewe Nzambi wa bukole bonso wanyi, mulami wewe Seigneur Jesus, ishe bonso badi bikale eleve mudi ditemu tshiebe tshianza muakana Mfumu wanyi, pa buloba bua bantu budi mututeka Nzambi wa bukola, udi wa tutekamene kudi Seigneur de gloire, wa tshiende wa tshiudiuka mudi ne Seigneur, mvi webe mukokesha bikondo, amueneka mutu wetu Nzambi wa bukola, kadi nkayetu katuena mua kuenza katubikale nebe Seigneur de gloire, tuambuluishe Nzambi muene luse, nakuloba ditabu ditekemene dionso mu dina dia wakafua kabi kudi ne muoyo, Mukalenge ne Musungi Yesu Kristo, amen. Amen.